Tu as entendu? Tête, je n'ai rien entendu. Je n'ai pas d'oreille. Mais j'ai tout ressenti. Mon blanc-seing, à chaud au sein, ma plume voix blanche a de jolis anges. Je m'ennuie, secrétaire. J'ai veillé tout le jour en éclipse à mon poste. Je suis lassé de tout. La vagabonde pluie, les pyramides d'Égypte dont la horreur égyptienne. Amuse-moi. Hein, Danton, je te dirais, tu es devenu fou. Pourquoi je t'amuserais? Je suis ton chef hiérarchique. Dieu m'est témoin. Les bouges, les bordels, les pharmacies me conduiront un jour à la folie. Là de conduire aux pharmaciens les suicidés, que j'eusse aimé apprendre des idées, lire de Marx quelques extraits d'école, boire matin du lait, non de l'alcool. Et l'autre ivrogne, comment il va? Se balance toujours? Certes, toujours, comme ce balancier. La voie lactée balance sur sa tête. Nombreux sont-ils, travailleurs de la mer, ces misérables serfs surexploités. On se lève, on fait le ménage, on fait sa prière, on vous emmène du criminel. Laissez-la, mettez-vous. J'ai les mains en sang, j'ai les dents en sang. Dieu m'a abandonné, je suis folle. Qu'est-ce qu'elle fait en ce moment? De qui tu parles, la nurse? Tiens ta langue avec moi. Donnez-moi une coupe de vodka. Qui, elle? Sonia Ostrova que j'ai assassinée. Qu'est-ce qu'elle pense en ce moment? J'ai froid. J'ai la migraine du ventre. Si jeune encore. Un si beau corps. Et mince alors est Dieu qu'elle porte et l'âme en or, sans réconfort. J'imagine votre état d'esprit. Vous tuâtes l'enfant à la hache. Vous payez un indicible prix. Vos douleurs menacent et de faim. Bon, la nurse, comment vous vous sentez? C'est agréable d'être une meurtrière? Non. Ça pèse. Parce qu'on va vous exécuter. Parole, vous exécutez. Je tape des mains, je tape des pieds. J'ai sa tête dans ma tête. Je suis Sonia Ostrova. Ma nurse m'a assassinée. Fédia Fédor, au secours! Je me souviens. J'étais un jour
sentinelle à mon poste. Les humains défilaient, couraient les pauvres farouches. Blanche nuée dans la rue, des cavaliers grecs dévalèrent. Fort du sonore sifflet, je rameutai l'habitant. Nous attendîmes longtemps, scrutant les lointains aux jumelles, Louis contre terre plaqué, l'ample fracas des sabots. Infortunés, nous cherchâmes en vain cette armée de cavales, puis nous pleurâmes sans bruit et nous rentrâmes chez nous. Pourquoi tu as raconté ça? Je te le demande. Imbécile, adjudant, inapte au service. Je voulais distraire le meurtrière de ses noires pensées. On frappe, ce sont les infirmiers. Infirmiers, prenez-la dans votre asile de fous. On prend qui ce Napoléon-là? Mon Dieu, que ça fait peur. Autour, rien que des anormaux. Ils me persécutent. Ils me dévorent mes rêves. Ils veulent me tirer dessus. Tiens, en voici un qui me guette et qui me vise. Il vise et il ne tire pas. Il vise et il ne tire pas. Il ne tire pas. Il ne tire pas. Il ne tire pas. Il vise. Donc celui qui va tirer, c'est moi. Oh, qui a tiré de ce canon Pouchkine? Je ne sais pas. Le miroir, oh bien. Vous êtes foule. Nous sommes foules. Ah, voilà. Parce que j'ai un peu mal, charabia. On nous a amené quelqu'un. Une nurse meurtrière du commissariat. Elle est noire comme un charbon. Vous savez, je ne sais pas tout. Comment faire? Je n'aime pas ce petit tapis. Pour tomber, c'est pas sur vous que j'ai tiré, mais sur le tapis. Je me suis pris pour le petit tapis. Je me suis méconnu. Cette nurse dit qu'elle est folle. C'est elle qui le dit. Ce n'est pas nous qui le disons. Nous ne dirons pas ça dans le vide. Moi, vous savez, tout votre jardin avec ses arbres, et ses vers de terre souterrains, ces nuages muets, je le tiens là, ici, là, dans le... Comment ça s'appelle? L'horizon. Non. Le mur. Là, dans le creux de la main. Bon. Fais entrer cette nurse.
folle. J'ai tué un enfant. C'est mal de tuer les enfants. Ah! Vous n'êtes pas folle. Je n'ai pas fait exprès. Je suis folle, je peux me faire exécuter. Vous n'êtes pas folle. Vous avez du talent. Comptez jusqu'à 3. Je ne sais pas. 1, 2, 3. Vous voyez? Mais vous dites que vous ne savez pas. Vous avez une santé de cheval. Je parle au désespoir. Ce n'est pas moi qui ai compté, c'est votre infirmier. Ça maintenant, c'est du rétablure. Vous m'entendez? J'entends. Je suis nurse, j'ai le devoir de te t'entendre. Mon Dieu. Ma vie se termine. On m'exécute bientôt. Emmenez-la et amenez plutôt un sapin. Je vous jure, c'est mieux. Oh, il y a plus gai. J'en ai tellement assez des gardes. Bonne nuit. Bonjour les malades. Où allez-vous? Oh myrtille! Aux champignons. Je comprends. Et moi, je vais me baigner avec eux. Nurse, va te faire exécuter. Tu n'es pas folle. Teint de rose, peau de neige, comme le sang et le lait. Alors tu es au lit. Regarde un peu. J'ai mis de côté des petites douceurs. D'où viens-tu donc? Je suis allé au bain. Je me suis lavé à la brosse comme un cheval. Là-bas pour rire, on m'a bandé les yeux. Oh, attends un peu que j'enlève mon frac. Déshabille-toi. Couche-toi sur moi. Je me couche. Je me couche. Mais ne sois pas si pressé. Mange la petite douceur. Je mange. Toi, fais ton affaire. Demain, nous aurons un sapin. Je sais. Et nous avons eu une fillette de tuer. Je sais, on me l'a dit. La mère a pleuré. Et le père pareil. Je m'ennuie avec toi. Tu n'es pas ma fiancée. Et alors? Tu m'es étrangère de cœur. Bientôt, je disparaîtrai comme un pavot. Tu pars si j'ai besoin de toi. Remarque, tu veux. On recommence. Non. J'ai une angoisse terrible. Bientôt, je disparaîtrai comme la joie. À quoi tu penses en ce moment? Je pense qu'à mes yeux, après toi, le monde a perdu tout son intérêt. La table a perdu le sel et le ciel, et les murs, et la fenêtre, et le ciel, et la forêt. Bientôt, je disparaîtrai comme la nuit. Tu n'es pas poli. Pour la peine, je vais te punir. Regarde-moi. Je vais te raconter une chose contre nature. Elle sait. Tu es un crapaud. Ta fiancée a assassiné une petite fille. Ouais. Tu as vu la petite fille assassinée? Ouais. Ta fiancée lui a tranché la tête. La petite fille, Sonia Ostrova, tu la connais? Eh bien, c'est elle qui l'a assassinée. Alors, ça te fait mal? Eh bien, voilà. Et toi, tu l'aimais. Et pourquoi? Et à quoi
toi aussi sans doute. Non, pas moi aussi. Oui, on vous connaît. Chante toujours beau merle. Parole d'honneur. Bon va-t'en. J'ai sauvé. Demain, il y a le sapin. Je sais, je sais. Qu'est-ce que tu marmonnes encore? Maintenant, tu t'es coupé de moi. Marmotte juste comme ça, sous le coup d'une grande douleur. Que me reste-t-il d'autre? Avoir mal, avoir mal, avoir mal. Et n'importe comment, plus rien ne t'aidera. N'importe comment, plus rien ne m'aidera. Tu as raison. Ou alors peut-être, tu pourrais essayer d'étudier, d'étudier, d'étudier. J'essaierai. J'apprendrai le latin. Je deviendrai enseignant. Adieu. Adieu. Baju, bajuški, baju, nie ležizja na kraju. Придет серенький волчок и утащит за бочок, и утащит за бочок, и положит под лесок, и J'erre autour du cercueil, je me tourne, ouvrant l'œil. Cette mort, c'est l'écueil. Le mendiant prit le pain, le veau d'or, le rupin et le pop, un copain. J'eus le corps glaçonné, j'aimais saucissonner, mortel et dulciné. Le sang quitte le corps, noir meurt, noir mort. Nounou, non, tu as tort. Notre vie est divine, mais la mort nous fascine. À quoi bon cette ruine des plus graves artères rendues déficitaires? Lorsqu'elles sont tes critères, fais d'or tous les matins, tu flattais le popotin, et voilà, tu mourras, c'est certain. Je suis le plus petit. Je me réveille avant tout le monde. Je m'en souviens comme aujourd'hui. Il y a 2 ans, je ne me souvenais encore de rien. J'entends la chienne faire un discours en bec. Elle pleure si doucement. Il fait froid tout à coup. Pétia, que dites-vous? Qu'est-ce que je peux dire? Je peux juste faire une déclaration. Je hurle au vent, je hurle les vents, je veux revoir Sonia vivante. Elle était d'une indécence inhabituelle. Et maintenant, c'est une horreur de la voir. Ça ne vous étonne pas que je parle au lieu d'aboyer? Qu'est-ce qui peut m'étonner à mon âge? Apaisez-vous. Donnez-moi un verre d'eau. Je suis trop. Rassurez-vous, tout au long de ma courte vie, je serai confronté à bien d'autres choses. Cette Sonia malheureuse Ostrova était immorale. Mais je la... Expliquez-moi tout. Papa! Maman! Tonton! Tata! Que dites-vous? Reprenez-vous. Maintenant, j'ai 1 an. N'oubliez pas, Papa, maman, tonton, tata, feu, nuage. Paul, Pierre, n'oubliez pas. C'est vrai qu'il est encore petit et jeune. Tous mes vœux. Aujourd'hui, c'est Noël. Bientôt, il y aura un parfum. Ah! Bah,
Elle dort? Non, elle fait pipi. Chez de morts nous ont rendu blêmes, un cadavre, jugez vous-même. Nous les juges, on se juge. Pour juger et bouger, Jean Walker, les agents, diépageants, vont bougeant et balance, ou siégeant en avance. Les jugeurs. Le tribunal avancé pour l'affaire entame l'audition de Le Bouc et de l'âne. Le Bouc menait un soir d'hiver baigner ses boucs à la rivière. Venant de la rivière, l'âne rentrait ayant baigné ses ânes. L'âne à Le Bouc dit à tue-tête, crois-tu en la parole honnête? En vain tes boucs veux-tu baigner? Replonge-toi dans le psautier. Le Bouc répond alors à l'âne, lis le missel que Dieu te donne. Quant au psautier, n'y touchez pas, il n'est pas pour les esprits bas. L'âne à Le Bouc dit, le psautier n'était pour moi qu'un accotier, mais le tes boucs cherchait du sel, au bout du bouc vient le missel. Le Bouc à l'âne alors répond, je ne crois pas à ta chanson. Mes boucs, regarde, au soir d'hiver, t'enverront te faire en enfer. L'âne à Le Bouc répond ces mots, j'arrache à ce saule un rameau. Trêve de mots, trêve de rêve, j'en fouetterai tes boucs qu'ils crèvent. Le Bouc à l'âne dit soudain, j'arrache un rameau de sapin, je m'en vais rosser tes âmes comme une horde de Gengis Khan. Front de bélier, front de bourrique, l'altercation s'en va croissant, l'interjection philippique, tout se termine en bain de sang, gisant sur l'étendue de neige, les boucs faisaient coquelicot. Les ânes morts de cortège, dressaient la queue, tels des drapeaux. L'âne est assigné par le bouc, l'âne restitue-moi mes boucs, le bouc est assigné par l'âne, le bouc ressuscite mes ânes, et voilà. Le symptôme de la mort est patent. Ben oui, patent. Ne dites pas d'un. Bon, je ne le dirai plus. Je stoppe et tu constates. Je tue. Non! Pas la statue. On recommence. Je stoppe et tu constates. Je tue. Non. Pas la statue. On recommence. Justin et tu constates. J'ai tué. Si. J'aurais statué. J'ai fini de juger. Tout est clair pour moi. Adelina Franzevna Schmetterlin, faisant fonction de l'heure, c'est coupable d'avoir assassiné la petite fille. Sonia Ostrova à pendre et étrangler. Je ne peux pas vivre. Justement, tu ne vivras pas. Nous venons à ta rencontre. Il est clair pour tout le monde que la nurse était présente au procès et que la conversation au sujet de Le Bouc et de l'âne s'est menée simplement pour faire diversion. Sur la pendule à gauche de la porte, il y a 9 heures du matin.